Инстаграме чохь тхан и муцӀар шена, и балда шена хьан утоьнгаш санна. И ша мел йош йолу хӀумаш хьаькхна, нахана кести, ца кести, Ӏарбой ша ерриге, бух мел йош йолу хӀумаш язйош, эччахь дон. И шлакаш тӀе а хьаькхна, и мел йолу кремаш тӀе а хьаькхна лелаш йолу, цхьа ийманах даьсса хила дош долу и цхьа зудабераш дон. Церан вежарий, церан дай, дай юсийнаш бу. Нагахь санна цара тоба а дина, шайн техамаш дола ца дой, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «لا يدخلون الجنة أبدا», цкъа а ялсамане чу гӀур бац цара боху уьш. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элча шен къамелехь бакълуьйш ма ву, цо аьлла хила дош долчу хӀуманга цхьаьллиг цхьа шеко ма яц. Арабаха шайн йижарий эцна чуьра. ДӀахьулбе шайн зударий. Ма лелийта шайн зударий ах берзина. Ма лелийта и шайн йоӀарий, шайн хӀусамнаной кечбелла, эцна чохь и балдаш гойтуш, схьагойтуш, и суьрташ йохуш, хӀорш йохуш. Царна эцна кӀел язош хила дош долу хӀумашка хьовса ца хьовсу шу. Царна еш йолу комментарийшка ца хьовсу шу. Тенга яхана шу тегал, тенга яхана шу боршал. Ӏарбоша царна юьйцуш хила йош йолу хӀумашка ца хьовсу шу. Иранера хила йош, шиӀаш царна юьйцуш хила йош хӀумашка ца хьовсу шу. Керста нах царна юьйцуш хила йош хӀумашка ца хьовсу шу. Царна директ язош хила йош йолу хӀумаш шуна хаа ма ца хаьа. Дайюсийнаш ма хила. Дайюсийнаш ма хила. Валлахи, гур яц шуна ялсамане. Валлахи, къобал хир дац шуьгара цхьа Ӏибадат, нагахь санна, оцу дайюсийнашах шу нис ца даьллачул тӀаьхьа, аша тоба а ца динчул тӀаьхьа. Валлахи, бу вайн юкъахь шорта дайюсийнаш бу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала къонахойшах къонахой бойла, борша нахех АллахӀ Дала къонахой бойла. ХӀора къонах борша стаг ву, хӀора борша стаг-м къонах вац. Къонах иза же статус ю иза. Шен цхьа качествош хила, шен цхьа принципаш хила, шегахь эхь-бехк хила, шегахь доьналла хила, шегахь къонахалла хила, шегахь тешам хила, шегахь гӀиллакх хила, шегахь оьздангалла хила, хьалаваьлла ву иза. Борша стаг бохучуьнгара къонах бохучу дарже хьалаваьлла ву иза. И доцург ша къонах ву баха ца оьшу цо. И долахь чохь ву иза. Цундела, бусалба вежарий, шайн йижарий дӀабаха, болчаьрга баха вай. Шайн хӀусамнаной ларбе. Дайюсийнаш ма хила. Къонахой цкъа а хир бац дайюсийнаш. Къонах цкъа а хир вац дайюс. Къонах къонах ву. Къонахчо шен чохь болуш болу зударий, шен чохь болуш болу, тӀаккха йижарий, шен йоӀарий дола до. Шен ницкъ кхочу барамехь уьш нахана ца гайта а хьожуш, церан сий ларда а хьожуш, бо къонах, шен зудчуьнга хьаьжча хьера волуш, реза воцуш хила везаш ву. ДогӀу стаг тхуна шен зудчуьнга хьаьжча уже хьера волуш хила везаш ву. Дайюс хила везаш вац. Хьаьжча цхьаболу нах бу. И наоборот, и кечйина шен зуда моццул хаза ю нахана гайта гӀерташ. И ву-кх дайюс. И ялсамане чу гӀур вац цо цунах тоба ца динчул тӀаьхьа. АллахӀе гечдар а дехна, оцу шен хьолах нис ца веллачул тӀаьхьа, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, меттахь шен хьадисангахь хьахийна ву иза, сийлахьволчу АллахӀ Дала къонахалла лойла вайна, сийлахьволчу АллахӀ Дала оьздангалла лойла вайна, яхь, юьхь лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вай бусалба йижарий, АллахӀ Дала ийман лойла царна, эхь-бехк лойла царна. ВаллахӀи, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху, ийманна эхь-бехк ийманах цхьа дакъа ду боху. Шегара эхь-бехк дӀадаьллачул тӀаьхьа а бен, шегара эхь-бехк дӀадаьллачул тӀаьхьа а бен, хаза духарш а доьхуш, ша дуьненна дӀагойтур юй. Шегара эхь-бехк дӀадаьллачо а бен, дуьненна ша хьагойтур юй. ВаллахӀи, гойтур яц, цундела эхь-бехк дац, эхь-бехк дӀадаьлла. АллахӀ Дала шайн хила дезачу хьоле хьанисдойла иштта лелаш хила долуш долу вай зудабераш. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна, Шен Элча везар лойла вайна.